mwatambulwa kumusanza kwesu gwalonko tuzumana na mulwendo lwesu agabuga Uli Muzubo Nzi gabuga galembwa ba AW Jitauga mwigi yamana twakalukulanganya Cibalo 3 koti mubuza wasunu twalanganya Cibalo 4 mitembulo aumwe mugowa gulimbu tembulwa antela mulabwe hakuti ino gutembula kutyani kambo gumwi nkuli tembula gumwi nkuli lumbiha yonse hirigulubazulwa uso guti uso gali muntanga bakutembula guti fambana muntanga aumwe mugowa ulijisi hitembulo hawo tunji hitembulo antela mitembulo ijogera kubanyama nkuyakazwa mulajibona eji ino bantu bayandisha kutembula kapati mbama mama abasahinyina amatata kapati bamaka intu basazinyina amatata antela bana bokwabo aba bantu mbabayandiha kapati kukutembula bajita bobo nkambo bayanda kulemya mugo wabo wakahala banyoko no bakutembula balemya mulumi wabo antela bayeya mulumi wabo abobo tabalekele kukutembula jimwijindi tutembulwa byomigo ya mahina anguli muntu nalilumbiha ulilumbiha kumugo wakwa harwa ushi atwambe mbuli kuti uso gali mwana wabansanje kokuti kulilumbiha uti munsanje biya tata mwajibona hena inomboji indana kutembulwa akulilumbiha kutembulwa utembulwa mugo uso kulilumbiha ulilumbiha kwa harwa uso guti mutonga walilumbiha wamwamba uhi kokuti wasiniha nchoveni na gulinchaka hakuti nsejibwene tata biyamuleya wakainda awawa gohiba kuti tajibwene nchoveni bana basunu balilumbiha leza kokuti basiniha nonzubo yamuka mambo atugole mponawa atuka kuzumanane alimwe hwingi ibola mu Cibalo 5 mbubo